Ih ngă hơget anŭn hă? Tơ̆ng glaĭ arăng rai pơ anai lah. Lơi, lơi ƀu hŏ yang lơi. Kâo ƀu tŏng wă. Ih ngă klă klă biă hŏ. Arăng lăng lơi lah. Ih ƀlŏr anŭn, ih ngă ƀlŏr čăk ih anai nă. Kiăng, kiăng kâo ƀing ñu wă. Ih ngă klă biă hŏ. Dŏ pơ̆t dơ̆ng ih kâo taih ong djai anai. Ih ƀuh arăng anai. Ih lah ih ƀlŏr ih tơ̆ng ngă. Ih kiăng kâo mlŏm klŭ ih nă. Kâo tŭn tŭn, lĕ ih kiăng bưp lĕ. Ơi khua, ih kiăng kâo nao pơ anŭn. Anŭn čăk anŭn, tơl ƀiă tơ hŏ, kâo dŏ mă ƀing mĭt mơñah dŏ anai lah. Kiăng nao anai năm. Anŭn čăk anŭn. Anŭn hŏ, kơ nao anŭn. Ôkê, nao kơ nao. Ôkê, bye. Tŭ kuat kơ mă pha ƀiă tơ hŏ. Tŭn tŭn, tŭn tŭn ih pă nă. Tŭn. Wah. Kơt kơ ƀing ngă anai hă? Ƀing ƀing anai ñu klĕ lah ñu rai djă phao tŏng tah ƀing mă. Laih anŭn tŭn tŭn khua ñu iâu ñu nao yơh. Laih djă yang hŏk ƀing anŭn kơ. Chào madam. Laih, ƀing ƀing laih dŏ pơ anai glaĭ. Iâu rai kâo anai. Anai lah ƀing yang glaĭ hmâo glaĭ kruh yang djai gơ̆p lah. Gơ̆t anŭn, kueo anŭn. Ƀă hơnŏ gơ̆t anŭn, kueo. Bah klâo arăng lah, anŭn. Anai nă, anai nă. Anŭn anai lah, bah klâo arăng lĕ. Hă? Ih nŏ, pơ anai kâo tŏ sang hră teh sa wơ̆t anŭn lĕ, ih wơ̆t glaĭ ƀơ̆t kâo yơh. Hă? Ih nă lĕ kâo ƀu thâo ih ôh lah. Hiăp ča čĕt, hơdư ŏng. Ih lĕ kâo hơdư, lĕ tơ̆ng lĕ. Mlŭk čăk tŏt ŏng yơh.